Oh, porikha sir. Oh, nangli la Facebook along ke-post post. Kisuman direct ong ong lo. Mane lahai ke ahok lo neta che-admit lo he. Kali sir, neli nangli aphan ta ningke oi he. Neli na, te ningje lang lo. Puta, puta, puta. Nangliphan social media ke post neli lang o he. Me mesen lo. Seta neli sopo ningkan pho lo London ke porhe, dak kam lo. La countryside pu do rong along ke, hadak ke tovar ke lele ra dolang. Countryside lo. London along ta. London ke, hadak ke Central London, East London, lapen ke West, East do he. Hadak ke develop lo he. Seta countryside ke tovar inghan ajo ta dolang hadak ta. Lake lalo sir. Lasi nangli le penap CM mandet he. Men men ke pachetang kluk yo ne. Kali nangli le manda chok sir, sir keklem abang le rap hala atum aphan EM atum aphan ta pune pulo he, sir. Sita he. Chok, chok, sir, sir. English pen pulo mate, Rome was not built in a day. Kalang, kalang. Isivet ke kuri one do, de he, chok, sir ke tum ke pelang ni nangji he, nangliphan ke personal la chiki longle lang he. Chok, chok, sir, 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 sir. Apar ke ma, president pine ke bang ber. Bang ber, bang ber, hok lo. Ya, sir pine tu bang, bang, chok, bang, neli nangdun longle det tiki sa keso amat he. Lasi chethan, ako non nangli la than tame he. J I Kathar ke chini lo. Paragraph 2 pen sa paragraph 7 ke ilitum katiar nangji ke lake, electoral rules katiar nangji ke ilitum, mane lake kehang nangji ke ilitum arai dolo he. Ta kachipiji ajakong ke ave. Article 163 pen 64 nangli lang-ik tha. Hadak ke Council of Minister. Angtong mana than lo he, angtong. Council of Minister, lake Governor aphan hukum kipi un ajakong ke, lake Article 163 and 64 ateng pen pulote, Council of Minister, Chief Minister advice atengsi Governor keklemji. Lake ilitum a-guardian chonat. Lasi J I Kathar aphan ta ne than lo he. J I Kathar abang pulo kalang lo. Sir lake, lasi ilitum state nangji ke pulo he. J I Kathar he. State lo pulote, autonomous state lo pulote labang ke Governor ke ilitum under lo, non ke ilitum Governor ke ilitum under kali. Non le autonomous state ta nangli matha ta Article 244A ta Constitution of India along dolo. Kali ma kalang dolo. Kalang, kalang, kalang. Lasi ilitum chehang bomlo arai dolo mati. Seta itum kachipiji ajakong ke ave mati. Ave, lasi autonomous state jongsi longji pulote first ke cabinet decision do nanglang. Cabinet decision det pen aphi laso cabinet ang a-decision ateng pensi, lata Parliament along kepass ji aphan President of India pen assent pon nanglang, assent. Assent pondet pen aphi President of India si ako, je cabinet ateng pen je Speaker aphan lake approve lo pu pen business of list tha pon nanglang. Lasi Speaker abangsi Parliament along hadak discussion aphan ke open koripo, business of list along thapo. Two third majority lo pulote Lok Sabha pass det pen pulote la, apar ke Rajya Sabha pass po. Laso aphisi itum autonomous state longji. Kali ma kalang? Kalang, kalang. Kata constitution along dolo he. Lasi thik lason lasi paragraph 2 pen sub paragraph 7 ta dolo. Lasi Jayanta Rongpi pen chenglok penan kethek kere atum angse lo, laso ta klem un-edet ke lahenlo. Ako hadak ke nangli paragraph 2 pen sub paragraph 7 ateng pen pulote lake, mane bang akhei aphan ta dak thap-et nangji, ingthan-et nangji pu dak tok dak de, clear kali. Ya, kali. Kali lasi, laso apor ke itum ke ningkan hini lo PIL case kipi ta neli ta cherap unlo, lapen cherap un pensi, ningkan hini lo, nelitum ke kapathai tang seta, hadak ke Council of Minister. La Assam government along atum hukum pipedet ajoine si governor ta itum aphan nanta assent nangpipedetlo. Lalo sir. Alam bujilo, nangli bujilo. Nangli chinilo, neliphan tulo. Chinilo, chinilo sir. Kedang ko-eret ta, do neli si kechok kalilo, nang koi pute alam e kalilo sir. Seta alam abang ke ilitum rat atum ta ning kehang do. Autonomous state ta ili ta, neli ta me hala ASDC ke neli reng keso abang lo mati ho. Isivet lo pute nangli matha neli ke, nangliphan neli reng keso abang lo, Diphu ke keng ta kedun lo, Diphu cholo kedun lo. Ek minute, neli nangthan lang. Oi, chok, chok, neli ke, in the name of the autonomous state, in the banner of the autonomous state, neli chinilo, sir. Nagaon jail along chiklo jonni ra arnisi lang jar kedo. Phate kedo he. Chinilo sir. 2 months 1 day lo jail kedo. Lapen ke Dongka pen dak Diphu Saikheri ilitum ke Kaskom he, laso ke ASDC kali he. Kaskom ke neli abang ASDC he sir. Oh, ha, neli. Neli ke, kekat ta haso ke neliphan ke nangkepathiji an bak anlo ke ante. Oh. Nangkekom, jailo. Oh, neliphan ai pen ke ta lo. Oh, railway. La nangkesung lo he. Seta ilitum laso kesung abang ta komatlo kepajok. Ilitum aningkan aningkan kachesong. Ilitum anuttin ta nanglitum si kejapon atum lo mati. Nanglitum si nangkejaponlo rat aphan. Seta ilitum autonomous state aputhak itum mentulo kelongji, laso abang ta nang ta itum chipu thekthela. Kali ma sir? Kalang, kalang, kalang. Ilitum mentulo kelong pu ante. Ilitum osomar, ilitum osomar aphan protection. Future ke nangli neli ta kesarlo. Neli ta kesarlo. Ta ilitum osomar aphan mentulo protection pithekpo. Ilitum autonomous state mentulo kelongpo. Laso question ta ilitum longdunpoklo. Anke anuttin ta ilitum non chethan ta nanglang, ilitum kaprek amen pen ilitum anuttin ta non UPDS punoi, KNLF punoi, KPLT punoi, PDCK atum ta lo. Akemang Hemprek aphansi kemanglo, seta apor ahut pi apotlo ilitum la kachesong ahut itum Assam itum chekak un-edet. Assam itum pi apotlo chekak un-e, itum jongsi Assam chekak un-e kopulo sir ante. Laso solution abang kopuson ante ilitum chingrum pu ante. Non nanglitum jongsi, nanglitum ta non ingtang-olo, nangtum ke non dak council tu ha central lo. Te laso ahut apor jongsi itum Hemprek van thekthe pulote itum mentulo Hemprek vanpo sir. Tangte nangli than than, ane mo neli. Laso alam he, anke neli reply nangpipo he, anke. Lasi, laso ma pulo pulote ilitum abang ke kachesong nang anuttin ta kachesong. Non nanglitum le pachundet pulote APHLC ta mahang thekthe. Nanglitum jongsi Hemprek van thekse te APHLC atum ke mahang masi thekthelo. Ke nanglitum jongsi pini nelitum arpu pen chiri-etpo pulo ta lata nangtum klem pulote nelitum ta aphrang ta nelitum ningje daklo, nelitum ke lagle nanglitum aphan nangpahaipo. Lalo, nangli punoi sir anke. Ta chalo ba. Mane lasi di nangthanpo, Timung sangho. Mane Hemprek kehang, nangli Hemprek alam si ningje mati. Article 240A, alam ha. Lasi pini laso 1986 movement pen penan kithi kejang atum dolo. Dolo, chinilo sir. De. Nelitum rong gel, nelitum adung gel, painting isi hon dapat silo. Kali neli lasi nangthanpo kateng to la. Chok, chok, chok. Nangli pare na, nangli explain. Suri Hajan along nelitum Karbi Lo Kacharli Asong klemrapet inglongpo ke. Halaso ke neli ke West Karbi Anglong Sub Center maiphu lo president. Chinilo sir. Karbi Lo Kacharli Asong. Nelitum klemrapet Kon Rongpi, Dhiren Rongpi atum aphan akereng kereng masi, ingnang ke kemat, me kaidotlo lake Karbi an do he. Lapen ke Benting te, Benting Ingti aphanta Howraghat pithilo. Lapen ke ako, Kache Teronpi aphanta. Karplung, Karplung hala, Kungri Rongpharpi aphanta la. La chini chini nangthandetpo. Lasi akereng kereng amatsi hadak ke Langtuk chevar chomathi nangjulo. Chini. Talo. Chini. Oh, Kari Rongphar. Lapen ke haladak West Karbi Anglong la Chandra Sing Tisso aphan akereng kereng amatsi pitheng boplo. Lason thak asi non la latest lo neli ningje ulo dopik lang amen pudeng de puthai. Dopik, dopik, chok, chok. Oh, lapen ke non la tu Jakas ahut, Rahul Sinha pen chenglok aphan kenan. Chinilo, chinilo. Non thang. Hemprek amen pen. Oh, non Karbi Lo Charli Asong Longpho KSA maiphu Thangsing Timung aphanta heli amusi chonanglo ke akeng lo ap saksak lo. Chinilo, chinilo. Lasi lahai gute aphurkimo langdamlo pulote. Hemprek pen ilitum Karbi atum ke ning isi kave jo. Pini Hemprek amen pen abahak atum ke politics pathulo. Pini Hemprek amen pen, en pen monit atum abahak atum ke jail damnanglo. Pini Hemprek amen pen abahak ke areng ahusulo. Pini Hemprek amen pen abahak ke apran damnanglo laso pirthe pen. Kalima kala? Kalang, kalang. Lasi lahai atum aphan pini government atum, LCC government ta mehang kethe ke name of the autonomous state in the banner of the autonomous state. Kalima kala? Kalang, chinilo. Atum ta tangka poisa pini rap nangji pu mathathe, kithitang atum aphan. Non J I Kathar mata DC ta manlo, commissioner ta manlo, Karbi Anglong Autonomous Council along ta secretary cholo, jadolo, lasi neli mathalo, Hemprek amen pen latum adai avepin pen kithi atum aphan tangka poisa government pen rap nangji pusi Hemprek longle ako sitame neli ahin pen lakh pho pho tangka pilo. Dei, ASDC kelongle dolang bo sir anta la. Kala lang. Kelonglitum dolang, no, ta, nelitum atum hala, kali kali neli pitang kelang mati. Chok, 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 chok. Kala menang thano lo, sir. Kalang la. Lasi, latum anta lakh pho pho pilo lapen charge malong. Adai avepin atum aphan, okchun pran atum la Dimasa atum apran bang si kerai si armudetlo. Latum aphan ta pithailo, ting pen chenglok poisa lakh pho pho neli pijor tam thailo. La angtong ta nangdunlo, laso meeting ahut. Lasi, lahai pithai pen aphi sitame non Karbi pen Kuki, Karbi pen Rengma Naga, Karbi pen anke ako Dimasa laso aron ahut, Langmili pen chenglok pen anang ke katnang atum dolo. Halaso ahut kelongle atum dolang. Lapen ke ASDC ahut neli party dhorom chipupe pinsi LDC, ASDC atum aphan hangsi, ASDC a-list nangpi-an atum ke pi-etlo. Non nangli puthot si kelongle dolang pu atum aphan ta, non neli la ningkan isi ang, mane ningkan isi kali non chiklo jonni jonthom angbong. Chiklo jonni angbong, chiklo jonthom puta pupe. Chiklo jonni angbong neli la kithi binong Hemprek amen pen. Lapen ke Karbi Kuki kachu pen adai kavepin pin kithi. Karbi pen Dimasa adai kavepin pin kithi. Ahut apran ke, kedam atum aphan, neli la chiklo jonni angbong angton pilapji lakh pho pho tangka kejoi pen. Tok, tok, la isi lo, sir, choro lo, lahai ke pinangpo. La isi lo, dei. Lapen Hemprek aputhak neli si pu. Dei. Je itum politics mane haipo. Nangli Kursing Timung, election pathupo haipo rempo lake people si nangliphan mandate nangpipo. People nangliphan accepted ma rejected pen lake democracy along ke nangli chinlo for the people, by the people, of the people. Oh, dei. Oh. Lasi, hala le belek lo politics ake. Lasi neli puji abang ke, je election a-chapter belek, election ke soji. Seta common issue. Number one, long standing demand, Article 244A as per Constitution of India. Labang ke unitedly itum si chingrum nangji. Number one. Lalo nang itum si pangrum nangpo ti sir lake. Kali, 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 neng thalang, laso pinang. Chok, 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 chok. Number one. Number two abang ke border issue, number three abang ke educational quality education ka-establish ji aphan. Lake thom lo. Lasi neli, ihur si neli ke political party pen jongsi pangrum lo pulote, monit ke ephan nangpudetji. Monit nangpudetji. Lasi nephan nangpudet lake amethang political a-favor kechevanji aphan, amethang ale kelongji aphan si lake chepangrum. Lasi neli KASCOM, KNLF, halaso ahut lapen ke KCS lapen ke Karbi Lammet Amei. Latum aphan si neli pusi, halaso ke la APHLC amahang thekthelang. Thekthelang, jaka sola. Pada KASCOM of Karbi Lammet Amei office along si meeting dak dolo. Amat J.I. Kathar aphan neli puprok lo laso ta. Dak chu chiklo jon avelang bon ke bang. Laso ta alangphan ta pulo angtong ta dolo. Laso ke bang ke Soi Rongpi atum ta dolo. Khorsing Teron dolo, lapen ke ko hala Salwar Bey dolo, lapen ke Laichan Engleng dolo, lapen Penson Bey, Gulson Bey dolo, lapen ke ko MLA atum inut banghini do, nilong chingki, aba J.I. Kathar ta do. Nangli halaso ke autonomous state ke kroikre pute, wajar la he. Laso re. Neke sui nangkuri un-e pusi nangli laso ke pu pute. Pu neli puprok lang. Halaso ta alam la he dei. Amat aphi alang pu la he, neli ke pulongle pu seta, jo ke pulongle mane jo latum si ke nangthan long ente neli ke meeting ke nangdunde. La KASCOM atum si nangthanlo, ka organizer atum si nangthanlo ke, pu neli puprok lang. Halaso re. Te nangli pulo itum ke Sixth Schedule si pangtang nangji. La autonomous state ke ale ave, pu nangli si pu pute, pu neli laso neli puprok lang. Alangliphan he. Lake sob ta do he. Neli Angtong ta do, Angtong ta do, Angtong nelitum si pangnilo. Lapen J I Kathar pen Robindro Rongpi do, lapen ke hala Salwar Bey do, Laichan Engleng do, lapen ke KSA atum ta do, SDC KSA atum, lapen ke chiklo jon avelang, la neli abang he. Do he, so, abe arloso atum ta do, KNC atum mane ne do ho. Asong sinai chetong he. Lasi neli pulang, lasi common issue jongsi isivet itum hang. Aphi Elwin Teron ta nangledun. Ale lasi isivet si do nangji pu abang neli pu abang ke. Jongsi pini nangli mathatha. Nanglitum ta autonomous state alam ningjelo. Akaprek kaprek organization atum ta ningjelo, asong kedo-an atum ta. Seta hala klemrap pet nang pu kachingrum isivet autonomous state ke sop ta ning hang. Seta jitu autonomous state a-movement pen klemrap pet nang pu ahut ke nang APHLC atum belek, KSA atum ta phli dolo, nangli chinilo, KSA ta phli dolo. Chinilo, chinilo, sir. KSA atum ta phli dolo. Anke hala ASDC puke main si Autonomous State Demand Committee pulo mati. ASDC atum ta anke isivet ave. Anke ASDC atum ta ke nangli matha, nangli nangpu ta ahok lo he. Neliphan nangpu nangji abang lo nangli ta. Neli karju ano lo, neli chethan than sop ta. Kalang, kalang. Karju ano lo ko, ne tovar la heno dak ta ne lo. Pine jata. Kali lo, nangli si kene pina pulo ta. Nangli matha ta. ASDC ahut ke kethek nai nai atum le ilitum nangli ta ASDC klemlo. Ekdom phere jalo. Nangli matha ta, lason a-political party ke North East ke avelang. Even India ta avedet lang man pu. Ave, ave, tang, tang olo ya. Matha ta, hala sun na, ekdom neli nangliphan Timung Sangho chetong telong le. Isi abang ke Doctor Jayanta Rongpi. Doctor Sarsing Terang. Dhorom Teron ACS. First class. Monsing Rongpi ACS. Elwin Teron JNU pen, Jawaharlal Nehru University pen si first class international politics ke pass. Pator Phangcho All Assam pen si top 10 along si number 1 kedo. BE, Bachelor of Engineer. Ke ako Professor Angelus Terang. Kalang masa. Oh, kali ba kalang? Kalang, kalang, ke, sini sa. Holiram Terang, ame. Minimum qualification ke graduate angse. Kalang, halaso, kalang, halaso mai kethek kere atum si ke-onglo, sir. Oh, Longsing Tokbi puno, Borsing Rongphar puno, graduate angse lo latum ta, Romindro Rongpi puno, Chomang Kro puno, Chandrakanta puno, sob Bharat Kumar Timung puno, all are graduate. Minimum ke graduate lo, maximum ke high qualified lo. Kalang, kalang, labang, kalang, Karbi Anglong labang ke, chinilo. Oh, Karbi Anglong ke parlin thak pabon. Ekdom development pen chenglok, autonomous state pen chenglok pu. Sob ta neli methang ta, halaso ke latum aphan ke kekroidun pakka lo. Seta alangtum angmong si chobhong rong kali ma kalang. Kalang. Joyanta Rongpi heno, Holiram Terang heno, Jayanta Rongpi ke rat along le cherai et to, ame lalo. Konai to, jat amuk tamuk to, nangli ra chinilo ke, nangli ra. Chinilo, lahai abang ke. Kalang, lasi, halaso ahut si, penang akam keklem halaso ke, non ason social media along, ilitum chingki boi mobile ta avela. Ave, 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 lo so, lo, chinilo. Pini neli homosti, neli chini non si video theklong. No, mane, hala Bikram mane neli ke mesen mati. Bikram Hanse atum meeting do damlo abang, meeting ada bang three four trauma free dun bak. Non neli theklong elo ke social media along. Bang Facebook pi elo ke ente, Bikram ta pilo. Eke, neli ke toi ta toi longle. Anke mane yo phan yo, nangliphan jongsi phone nangkre te recording tame. Pine amang ke, pine horjun ahut tame, pine isi chingchek pesai piso ilam tame recording kuri detpo. Kali ma kalang? Kalang, kalang, sir, hai ke. Anke, halaso ahut ke, ASDC ahut ke paper ta avelang, TV paper ke matto, protidin a paper chon alang, protidin ta avelang pu biang, Assam Tribune chon alang. Protidin dolo, sir. Dolo ma? Dolo, dolo, Amar Ohom, Ogrodut. Ogrodut la aja. Kethom phli pen anang keson ke. Half din ta dolo, sir. Electronic media. Ke. La electronic media he konon son he, pine, kalang, kalang. Assam News Live ta ho, Assam Talk ta ho. Avelo na national news cholo lake. Avelang mati. Anke lahai son ke non son mobile ta avelang. Avelang, avelang, sir. Halaso si klem nangji, non na paragraph 2, sub paragraph 7, Land Alienation Act. Hala ta klem un-e sir, halaso ta, seta halatum ta kamatha abang ke, koson kamatha ne rat aphan kachongthuilo halatum ta. Alai no. Athe alanglitum aphan ke rat akemang ke MoU chetok. Damvoi pule rapik. Nangli ason tam nangpilong nyok tot po por kali ma kalang. He, kali, kali, kalanglo, sorry, sibal he. Kali halatum ASDC atum aphan pudam alam he. Neli ke, no, neli ke kopai kelang no lo ti. Tang. Chok, chok, thangte, thangte sir. Abang lo. Nangli klem pame de, rat ke nangchetongdunji ke sir. Nangli non lahai kemang jongsi dolo pulote nangli phurkimo ta nangli si dopo ke sir. Nangli klem pame non, non nangli lahai akam jongsi nangli pachun det thek pulote. Lake ilitum asomar atum ta lake. Ek minute, arju mata non hala. J.I. Kathar simla press meet pi ke ahok ma diko. Khula sot ke